Mindelo ho skor 3 a 1 iha kompetisaun Liga Voleibol Timor-Leste. Kompetisaun Liga Voleibol de Timor-Leste Segundu Divizaun iha époka sestu 2026 entre Klubu Voleibol Loelaco kontra Klubu Voleibol Selo realiza iha kampu voleibol Jinázio Dili foin lalais ne'e. Iha jogu entre klubu voleibol rua ne'e, jogadór sira halimar ho maneira jogu ne'ebé di'ak no hatudu tékniku jogu bonitu, atu hatudu ba ema ne'ebé maka asiste jogu ne'e katak klubu ne'ebé maka joga di'ak liu. Iha primeira parte jogu entre Klubu Voleibol Loelaco kontra Klubu Voleibol Selo, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol Loelaco ho skor 25-19. Iha segundu parte jogu entre Klubu Voleibol Loelaco kontra Klubu Voleibol Selo, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol Loelaco ho skor 30-28. Iha terseira parte jogu entre Klubu Voleibol Loelaco kontra Klubu Voleibol Selo, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol Selo ho skor 31-29. Iha kuartu parte jogu entre Klubu Voleibol Loelaco kontra Klubu Voleibol Selo, klubu ne'ebé maka sai manán-na'in maka Klubu Voleibol Loelaco ho skor 25-23. Ho rezultadu ne'e hatudu katak Klubu Voleibol Loelaco maka sai manán-na'in hasoru nia adversáriu Klubu Voleibol Selo ho skor 3 a 1. Leo Gonçalves, STL News.